Horas barihita saluhudna, taparade maruhanang pikirata lato bangihon hatane debata, martang yang mahita. Asini ruhan itu hatta Yesus Kristus ma, atau to mangaramu tihamu saluhudna, lato mangihon hatana di bagasa tikyon. Amin. Hurian itu hatta tatangi homa hatane debata, nagapi turpu jamita pertangyangan, epistel minggu napawonopo dung Trinitatis di tanggal 24 Juli tahun 2022. Genetian surat Kolose bidung napa duahon mamukasian ayat napa onopon rodi ayat 10 sia. Songonom madidok kata itu hatta. Ope songon pajakono muna di Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparangi di bagasan ibadah. Gaya marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana. Tugu marhapur siaon hobartu nani ajara hot tuhamuna lupu mahamu marroha maulihate. Jaga mahamu sotung diago di bahamu marhiti-hiti hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola hobartu tona-tona ne jolma mangihuton sia-sia ni hasia nganon dada mangihuton Kristus. Ay di bagasan ibanado maringanan sadok gok ni hadipa taon marupahon daging. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagugukunay. Ibanado ulu ni nasa hamu diaon dohot panggong gomion. Laos di bagasan ibanado hamu tersunat dada binahin ni tangan. Laho mananggal pamatang na mardagingon binahin ni personaton na siyan Kristusido. Ayarap tartaron duhamu dohot ibana dinatardidi hamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu dipahehe dinagaya porsia hamu dihagugoon ni dipata na paheheon ibana siyan akka namate. Asa hamu nang mati di bagasan akka pangalawsion dohot di bagasan sibuk na sotarsunati rapon ibana do hamu dipahehe dinasinesanai nasa pangalawsyota. Di sesado surat tangani nadopak kita ima akapatik na marlohok kita di padaudui di lohoton tusilangi di pepusido akka hamuliaon doho panggonggomion patardo di patoto durhon nasida di payabakko do nasida natalui ope unang madiuhumi halak kamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang poltak di bulan, manang ala ni are sabat pi. Halinu ni akka naneng rodoi, alay Kristusido na puna badan. Tung unang mahamu, dilesan-lesani halak, na giot paula-ula na serep, jala sumubba akka suru-suruan. Di tengah-tengah do na ni idana di bagasat todina, pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Alay, dang diparsigatungi ului, ay siya ni lamagudang marguru tu depata sadok pematangi na nirupan jala pinadomu-domu niaka urat dohot ihot-ihot. Idu sahatna hamakarungan sa persyaon nagabi topit ni jamita di tikyaw ni mangulu di bagasan Jesus. Hamakarungan sa persyaon gabi sa halak Kristen imasada pajo natong macay uli situtu tingoluton. Jalay konta hamarate hoddo mulubuy hita ditikon porsya di baga satu hatay. Gabi halak Kristen kita dito nga ni hanguluatta. Alay hamakarungan na gabi sa halak Kristen rikodo desi sada komitmen arong persitutuon di baga sa rohana. Na situtu ibana macako Jesus Kristus di koluna. Dan nagege rohana alay di bagasa parsututu patuduhon hadiron na songon halak na porsya di Tuhan Yesus Kristus. Songon guarnay maniaday na Kristen lapatan na sihuton Kristus. Arani hamakarungan marhidi turpu jami taon
Dipengot hita songo dia do hasatongna ngulu ni hala Kristen nang makanguluhon hadirion na di bagasan Jesus. Hama karungan sapor siyaon huria Kolose ima sada huria na jonjong di luat Frigia 10 kilometer mai tukan huta Laodikia. Nakpe dang apostol Paulus na pajonjok kon huria Kolose alay tong si holdo rohana laho pa uliw-uliw huriay marhiti aka panorangion siyan surat na tinongos na. Luwi di baga sa teki dibigiban na do barita siyan dongan na sa ulaw na marguar Epapras taring tu harurun ka parpuda haliluon na mangibati hutay babahig bililu rohani torop jolma narang di huria Kolose. Arong manasida mabahin ragam niya ka ruji-ruji. Taring ito pangajarion na marsobat waka ragam ni Toddi, marsobatu suru-suruan, mandaringoti taring ito uhum personaton, taring ito waka poltak bulan, dola na kana asing. Si bucir ini ham wakarungan, ada detiki, gurang dupi aka ulaun, mana pangajarion hasipelebeguon, na masa diluati. Ujun na gambar lao kuma ragam ni pangajarion dibuaton tuhuriay. Arani hamo karungan tung macesi holdo rohane si Epapras asaronian penugudugun mana permahanion sian apostol Paulus marhiti abu-abu na pinasahana sian surat nai. Om mana tidak sebagai satu pukon pantorangion abu-abu ni apostol Paulus tuhuria Kolose asamanotong huriay setia jalatugu marhapor siyaon di bagasan Jesus. Di doa apostol Paulus tuhuriay ope songon pajakor muna di Kristus Jesus Tuhani songon ima hamu marparange di bagasan ibana. O maham makarungan na diro ni si Paulus marparange di bagasan Jesus. Asa muro ng gabi sa hala Kristen naik ko di bagasa parsututudo hapi. Unang gabi gait ditong gibana ha Kristenon nay. Asa songon nima di bagasang nguro ni halak na porsyay patuduhon parange si hutto Tuhan Jesus. Asa unang niyan maralo guar to parange. Omma di pengot si Paulus. Saurduk tu si di baturus apostolido nguro ni halak Kristeni songon hau. Muro di dokau to arong duurakna arong bonana nang bulungna dohot parbuena. Alani didok apostol Paulus gaya marurat jala pinauliuli mahamu di ibana togu marhapor siyaw. Dang boy tubu sadahau ia sojumulu arong urakna. Alani riko situtudu uraknai songon ujahan di pertubu ni hawi. Asa hapor siyaw ni hala Kristepe turus tusima. Songon edeta di Bukede nomor 240 ayat 2. Sesongon hauna dinggaku ramos perbueni burung napi naudido atong saitirui. Songon imanian hamo karongan halak Kristeni. Alay unang songon hau bonsai. Tabuturo songon dia bonsai. Mulu bonsai maurat dunian bonsai. Ale marpepeng duanggo ponana. Nak penang matua, nak penang liling bonsai, nak penang martau-tau ni bana, ale memek do terus bonsai, nak pe arong urakna. Tak songon ni halak Kristen. Arani hamo karongan ikko gabi songon hau na dingkat do hita. Natugu urakna, dinggan bonana, bulung nape dinggan, jala, perbuin nape, ramos, huhut tongki. Akup ni songon Kristen, na marsidutu hita dinggolut taon, ikondo gabi parroha muliati hita. Parroha muliati doa kana porsyai. Diboto madep muliati. Di saluhut akad dingga basa na pinasahan ni Tuhani. Di saluhut pangaramo tion na lihon di Tuhani. Lugoy may di haluaon na pinasahan ni Tuhan Jesus di bagasang ulutta. Ubahay boy hita gabi Krista detikyon na ikon tahamalotehot tui. Alani hama karongan ingot ma gabi hala Kristen na tugu di bagasan hapor siyaon jala huhut marroha maulihati.
Na mangihut di payengot apostol Paulus du deson, tuhuria kolose asamanat na sida, diragam niya kapuda haliluon, akapuda na lipi, na binuhan niya ka parbarita pargagabi. Gudang tutu, di bahan na sida, ragam ni aka pangajarion na mga sahon bisuk ni haportibion, do ragam ni aka hatalesem naso maripola na mangihuton aka pangajarion na maralo tuha kristeno ni. Omma sada narikot songot tadda ni aka na porsia di bagasat Tuhani asa unang gabi lilu hita arani poda haliluon. Saat tutikyon na ikumanat notok kita diragam niya kapangazariyon na wiro di tuang atongan ni nahumulia kita siya naka na so apatatakas manadda Kristusi. Tentu asabui hita margugo mangalui na konsitong do pangatusyota di hatani di pata buha asa sitong hamakarungan. Tentu ikon ringkas mahita majaha buku na badiyay ringkas mahita marduhoti parsora di tuang atongan ni huriyay asalam takas jalam tugu haporsyota di namanadda jalam mangarimangan sa luhud hatani di pata nang saur di tuang atongan ni nguruton ujung na buhay mahita manat mangarupi ragam niya kapangajariyon na buhay mangaliluh kita ido dalan na hamakadungan. Ano niya hamakadungan di bagasan gorne Tuhan ta Jesus takas dua di do apostol Paulus dia sapului di bagasan ibana sahat nang Tuhamu hagugo ni ibana do ulu ni nasa hamuliaon dohot panggonggomion asadang adong ujahan na asing Yesu Tuhan ta Jesus Kristus ujahan na sitogi dongan sa porsyaon ia haluaw ni nung atakas tajaloy marhiti pakokopon ni Tuhan Yesus di hau pinursilangi na mato di ibana alimula mangulu di hari patuluhon so ngonido di haporsyota marhiti padidion na badi nung atartanop pita jala di bagasan ibana di bahehe di patah hita ujun na porsyai hita di haguguon di patah alani ikon sitong do pakaporsyota di ibana unang muba jala unang mose. Tumaragam do aka pangilaela ni aka pargagak diujui. Arong may na mga sahon ade sabat, uhum parsonaton, manguhumi akana porsia, siaran niya kasipanganon, nang si inumon, parsobat waka surusuruan, jala paburnang niruha-ruhan ni pardagingon na. Hamakarungan sa porsiaon, sudi aka pangajariw si songoni ikot tapasiding do. Siyang gulo ni hita akana porsia. Unang gabi meoleol di tunga-tunga ni haporsyota. Tung mananga hapi aka pangajariw ni. Naso marujahan siyan bibeli. Naso marujahan siyan hatani di pata. Naikon tapasiding dwe. Anani hamakarungan ujahan na sitong ima tuhata Jesus. Nunga di palua hita. Di hokop pita. Di bagasan mudar na durus. Anani aka na maralo siyan pura hasitongan ni tuhatay. Ikon tapasiding do. Hamakarungan siya trupu jamiton nain datong idauta pabuwa tung situtudo di patari dahud di patah horong na tu hita solma siya na mga leon anak na nasasaday ima tuhat ta Jesus tu portipion holan laho paluaho kita tunggudang do akka hamoron na masa di partikya sinuaing na buhay manirak kita siyan haporsyotay buhay di hinorhon niya akka hamajun ni teknologi so ngoni nang aka pangalawon ni hajol maon na siya mga sahong gugu doho aka bisuk na. Torok dope pangalawon ni jolma na siya lalap manguhumuhumi doon na jolma na siya patujulu diri patujulu habon naron na. Saha tu tikyon boydo masa taida ragam ni haguturon dito nga ni huria siya ragam ni pangatusyon na maragam nga daw horong ni rohay jut ke pikiran bisuk ng gugudo di pangasahon na sida dito nga ni huriyay so kung namasa di huray kolos si ditiki makasahon habon taron na garup parsada-sada hamakarungan tong tedi di bagas setikyon arong akka huriya na pula gay pelalap di bagas sa parbada-badaan pula gabi buda dua pula gabi
lalap di bagasa persoalan, dang olo di badame, dang olo akka ruas ni huriay, patalo rohana, laho, majakon hadamion. Tunjuk-juk do tahi, lungun roha mardida, buasa masa songoni tito ngatong ni huriay, hape na di pasaran, tak pura songoni guturna. Alani hamo karunga di bagasa tikyon, turikot do hita, laho mangarimangi, hadiriotta songon hala Kristen. Tutudo hita hala Kristen. Manang holan di hata sajodoi. Tutudo hita na proses di bagasan Jesusi. Ngata jakot tu hatai di bagasan ulut taun. Wila lamo nung tajakot tu hatai di bagasan ulut ta. Daudu sakita dagam niya kahosom, teal elak lati, do dagam niya kahakut turun. Murunung ngata jakot Jesus di bagasan ulut taun. Dung mangulu hita di bagasan Jesusi. Gabi songon hau na dingkat do hita. Marurat na tugu, marparbuy na dingkan. Ima hala Kristen na mangulu di bagasan Jesus. Ani di bagasan tikyon, songo dia Apostol Paulus na mangapoy na paingoton hure kolose asa mulak tu pangajarion puda hasit tongani songo di manak kita. Ikut tugudu hapursyota. Ikon tapatudu hoddo horong nerohai. Ikon tapatudu hoddo hita hala Kristen nang marhamonangan di bagasan Jesusi. Dang si bulus na marhuaso di bagasan rohana pikiratta. Di tuang-atongan ni ripetta. Di tuang-atongan ni parhuriotta. Alay Kristus itu nagabiraja di huriay. Na mga rajay rohana pikiratta garup parsada-sada. Alani sotong olo hita tara ela-ela tuak kapuda haliluon. Tapasiding masaluhut na'y mga sahon haporsyaon na tugu di bagasang guar ni tuhatay. Songon paduhan ni Apostol Paulus, songon dia pajakonota di Kristus Jesus tuhatay, songon ima tapatuduhon parangin na dinggan di ngulutta sigarupari. Siyan roha na marsitutu mahita, siyan roha na yas mahita, makahulugi dong at tasulma, madami sonang doon na sida. Jadi di bagasan haporsen na tugu mahita, majakon jala manggolom, haluaw na siya tuhatay. Unang lias rohatta desi, unang niyang rohatta, di pa jota songon hala Kristen. Tung tarpaso-paso do hita desi, tung siya hala sunod tado sa luhut na hamakarungan. Ingot ma, Kristen lapatan na, si huton Tuhan Yesus Kristus. Ala ni patuduhom ma, natutuduho hala Kristen na marsitutu. Naguk holong doho dami, natugu di bagasan haporsyaon, gaya marurat, natugu songon hau nadingkani. Atong mangulumaho di bagasan Jesus. Amin martang yang mahita. Di pata para si ruhana sumurung, payat to mahatami di bagasan ruhana pikiran nami, asa tugu haporsyon nami, terus songon hau na tugu di bagasan urat, jala dinggan, barbuena. Paso-paso mahami Tuhan di tuang-atungan ngalun nami, mangason haporsyaon na pulin, mangarupi ragam niya ka pangajariw na lipi. Asa di bagasan dami horong do la siroha hami Tuhan, maka manakon ragam niya kaparluan, gabi itu hami hala Kristen nang manguru di bagasan Kristusi. Atong marsakap bagwarmu, marhiti-hiti huriami, marhiti-hiti hangulon nami. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, jalo matangi yang namion. Amin.